maksudnya? Yén di jeroan kan kekidungan, kekawin, oh, anu, sira ratu ayu, ya, jadi dini bahasa Indonesia, bahasa Bali. Oh, gitu. Iya. Bahasa Bali. Ketika cinta sudah dibuang, yéning tresna sampun kajarohin. Apa? Ah, dijaroh. Lah, buang ke jaroh boleh. Maksudnya? Ibi ada cicing buang jaroh ya. Wéh, buang bahasa Indonesia, entungan bahasa Baliné. Yéning tresna sampun kaentengan. Jangan harap keadilan akan datang. Da ngarep kabenehan lakar teka. Bisa aja nih. Kesedihan bukan hanya tontonan. Pangelingan waluya bebalikan. Aduh, ibi nak sedih ya, sedih ngeling ya. Ngeling ya. Seperti, nah. Seperti, seperti waluya bebalikan. Bagi mereka yang diperbudak jabatan. Antuk ragana, anu, anu, apa dah, anu, anu? Antuk ragana. Aningan tongos. Ané di beduran. Oh, oh, ya, oh, ya, oh, ya. Bongkar. Oh, oh, nggih, oh, nggih, oh, uwukan. Ada disuruh. Nak bongkar ibi, nak bongkar ténda, uwuk kena ténda. Nak menahin to. Oh, menahin. Menahin. Oh, oh, nggih, oh, nggih, oh, renovasi. Ada. Bahasa Indonesia to. Nah, ngeluwung mecikan gitu. Oh, oh, nggih, oh, nggih, oh, mecikan. Sabar, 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 sabar dan tunggu. Usap-usapan tangkahé tur antosan. Léglég usap tangkah. Yén nak orang sabar kan orang sabar, sabar. Eh, Sangi. Engkén. Tafsir, nah. Tafsir. Dayuhang kenehé, dayuhang kenehé tur dabdaban. Oh, banyak dayuh. Pajengin, pajengin. Adi pajengin? Banyak dayuh, kena ujang kan. Coba dayuhin, dayuhang keneh. Oh, dayuhin, dayuhin kenehé. Tur jantosan. Tur jantosan. Itu jawaban yang kami terima. Ento panyawis ané tiang terima. Semestinya aku turun ke jalan. Pantesné iraga ka jalan raya. Iko margi agung. Robohkan setan yang berdiri mengangkang. Bukatan.